ta klang ang le lo he lapu yo. Itum chelangpet anang ho kumari KSA isivet dam le lo pu pupedet ke mati di. Non ta isivet le la, isivet dora, la Momin aphan ta perem nang, BJP aphan perem nang, puke BJP abirudhe ke ningje thuthedet ke mati. Lahelo netum, jehetu kachedon dunde chok ke, lapu yo. Kopi athe si pini nanglitum dak meeting kangni ma, akan kopi sulap kangni. Nelitum dak pini amei abang ke lake Diphu LA a constituency along APHLC a committee atum executive amei si kangnilo nelitum labang pini kali achiklo jonvang ta lapuson si nelitum non son niphai kep arni abang ke ingni ponpon. Lasi lake mo achiklo ta dopo, kai achiklo ta dopo. Lasi pini abang ke nelitum kachingvai pon jasemet abang ke lalo. Non lake dobom election kejok tanglo. So assessment nelitum kachi-enlo. Lasi labangso assessment ateng pen Diphu constituency along ke achat pen throksi constituency do. Lasi la throksi constituency pen ta ma assessment abang ke, a report abang ke chipirep. Lahai hui si chingvai pon. Report ke chipi ko-an longponlo? Assessment pini a report kelong ateng abang ke suri phokep ko-an a vote longponji pusi nelitum a report longlo. Lasi labangso non election abang ke Diphu constituency pen ke nelitum mesen pensi APHLC pensi haiponpo pusi nelitum ning thidamlo. Achangwala isi abang pejutjedetlo. Ilitum pulo Momin ke tribe kaprek atum aphan Regional Council kipipo pachebahak sai aphan si klem pulo hedi. Alangli chokchelo lake, son kipu ke chokchelo. A right ke do tema. Piji ma pipe ma feasible ma feasible be ma lale ason kaprek alam lo lake. Mo aphi lang nangji labang ke. Seta hala Roton Ingti aphan pehai thudet ta hala alangli keklemji pu kachesik abang si heno thu muchotlo. Alangli ke constituency ko-an lone ke keche atum aphan, Bongali Bihari atum aphan reserve pidet nangji pusi kaningje. Anke reserve, ka-reserve pulote lake tribal area along pensi ka-reserve thuji, tribal kalidet atum aphan pulote lake Karbi Anglong pen thanpetpo ke lake. Thanpet khangjangpo lake, ka-reserve pulote lake. Chinidam nangji laso ka-reserve pu he jongjong akam kali. Plain district along ta hala tribal belt and block reserve lo. Hala dak akaprek tribal kali atum lut longledet ke ande hadak. Son thakthak lo. Ilitum tribal area ta ilitum aphan nang reserve pidetlo, bang tribal kali atum nanglut longle pulo. Ilitum Sixth Schedule ke-en thekthe apotsi nangpilut varet chotlo mati di. Anke non ke la tribal area si bang aphan reserve pidetji puke ilitum ke hala ka-reserve pi area anke ilitum Karbi atum ta lut thu longledetpo labang ke. Peju pen bang halatum si alok cheselamji le. Halatum aning kehang ateng pen Bongali Bihari atum si bang aron cheselamji. Longle apatta halatum si chipiji. Reserve pudangdetlo ke. Halatum ajakong do, ilitum lut longledetji. Anke la Roton Ingti jongsi MLA haidet ra assembly along ningjedun tan tan lote heno thu muchotji lang labang ke. Momin kaningje chot abang alam solo. Lahelo netum kipudam langdam pemesi ili klem nangji. APHLC pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. APHLC pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. J.I. Kathar achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. J.I. Kathar achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. J.I. Kathar achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. Hemprek longle ti. Netum sangse. Hemprek longle ti. Netum sangse. Hemprek longle ti. Netum sangse. APHLC aphan longle jor nangne. Jor nangne, jor nangne. APHLC aphan longle jor nangne. Jor nangne, jor nangne. APHLC aphan voter list pen ingthan nangji. Ingthan nangji, ingthan nangji. APHLC aphan voter list pen ingthan nangji. Ingthan nangji, ingthan nangji. Rong asar pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Rong asar pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Api pinpo pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Api pinpo pangtang pangtang nang ma? Karbi Recho pangtang nang ma? Karbi Anglong long live! Karbi Anglong long live! Tribal area long live! Tribal area long live! Tribal area long live! APHLC long live! APHLC long live! APHLC long live!